Yén icang tusing nepukin cai, tain cainé lakar bencana. Injah cainé tepuk, injah cainé lakar bencana. Kacerita di tengah alasé, ada macan matimpal ngajak miong. I macan awakné gedé, kereng ngamah, kéwala belog. I miong awakné cenik nanging dueg. Ento ngawinang i macan maguru tekéning i miong. I macan ajaina malaib nyilib apang tusing tawanga tekén buron ané lénan. Kéto masih i miong ngajahin peplajahan ané lénan. Kacerita jani i macan suba dueg. Sedek dina anu, i macan masusupan di tengah alasé lakar ngalih tetadahan. Krana buroné suba pada tangar, makelo dadiné i macan masusupan, maimbuh pocol, tusing maan apa. Jani adanan i miong ngamah. Krana i déwék suba dueg. Tusing ada buin ané patut plajahin tekéning i miong. Sambilanga makeneh kéto, lantas i macan malaib ngungsi ka tongosné i miong. I miong suba nawang tekén sapetekan i macan buka kéto. Ento ané ngranayang ia matagenan lakar malaib. Disubané i macan paek, lantas i miong nyapatin. "Eh, cai macan. Cai teka uli dija, jeg gegésonan sajan cai." I macan tusing masaut, jeg nrojog i miong. Mara i miong ukuna dakepa, lantas ia malaib tur makecos ka punyan kayuné. I macan bengong ningalin karirihan i miongé buka kéto. "Béh, cai macan. Dong kéné pamales cainé tekéning icang." Mara kéto munyiné i miong, jeg ngénggalang i macan masaut sambilanga nyumbah-nyumbah. "Ih miong, icang tusing ja ngelah keneh lakar bencana nana buka cai. Kéwala icang makeneh negarang kabisan icangé apang bisa ngragas menék buka cara cainé." "Béh, icang tusing ja ngugu munyin cainé buka kéto. Nah, melah-melah suba cai nongos dini. Icang cenekné suud matimpal ngajak cai." "Méh, da nak kéto, Miong. Cenekné icang ngidih pelih tekéning cai. Icang nu dot pesan malajah kapining cai." "Icang tusing ja lakar nyak buin ngajahin cai. Krana icang nawang cai mula corah. Yén makejang bakat urukang, sinah cai aluh lakar ngamatiang padéwékan icangé." Yadiastun kéto munyin iané I Miong, nanging I Macan kedeh nagih ngidih peplajahan tekéning I Miong. Kéwala I Miong tusing nyak ngajahin I Macan. Ento ané ngranayang I Macan gedeg lantas ngomong. "Yéh, cai Miong. Yén saja cai tusing nyak ngajahin icang, Tangarin iban cainé. Krana icang tusing suud-suud lakar mencanin anaké buka cai. Dija ja icang nepukin cai, tusing buungan icang lakar mencanin cai. Yén icang tusing nepukin cai, tain cainé lakar mencanin. Injah cainé tepuk, injah cainé lakar mencanin. Krana kéto omongané I Macan, sai-sai I Miong tangar tekén ibané. Ento awanané yén I Miong meju yadin nginjah, pastika engkebina tain lan injahné.